Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Waraw, basa man da ito'y nakasurat dito'y sangwanan ti Tersina ni Marikwanang. Dahil ta nakapagkait. Wun, da ito'y Apay nga ipabasang pailangan kanyak ngay. Basahan mo na. Si ka nga raw ti kayat ko amang basa. Sikan na. Ay, nagrigat ka lakit din. Ay, ama ibaon ko araw. Ay, ti pagrikrikyaran nyo dita. Dito nakasurat dito isang wanan ti Tersina Maray. Ipapabasa kini ko araw. Kunana dayta, bawal ti umutang. Isumati ko na. Isuti ko lang. Di mo to pa'y mabasa. No umay kayo umutang, ay sana mabalain. Kas nakasurat dita. Dayta ko matigagarak. Hanggang bawal magkaya man. Apay nga yantay. Saan mo itong nagpapautang ni kagawad ko anang? Nay, agpapautang mat iday. Saan ka naon? Insurat na pa yan ni Sangwanan ti Tersina na. Jak mo dayta Mapan ka ngamin na, tapno makitam di nakasurat. Sapay plan-plan, wag amapan umutang inton madamdama. Saan nanto pa ya pinautangan ni Nana Tuyang? Kayat mo asawan. Uray kumari na, saan na apautangan? Imistrikto nga ruday ni kagawad ko anang. Ay sos, sapay karnit baboy ti kayat ni uncle mo asidaan inton madamdama. Isumot day tatikayat ko asidahan nantay. Ay kasano nga ruden ngay. Kat saan mat gayam nga agpautang ni kumari kuwanang. Inteng. Ay didak iramraman iti tungtungan nyo. Ay kasano asaan da ka nga iraman. Kat saanin nga agpautang ni Mari kuwanang. Nangag ko. Nay, napengar nga katawa ka ang kail. Nakakatkatawa aya. No saan da kan apautangan. Ay siyak ti mapan umutang. Imposible no pautangan na ka ni kagawad ko anang. Siyak pa'y. No siyak ti kapitan. Na, naglastog kan, Inteng? Sige, kitaan mi man nga rod no pautangan na ka nga agpaiso ni Mari Kuanang. Para makita Apay ko nam luklukon ka. Talaga matasaanin nga agpautang ni Marikwanang. Imposible Kurang ka lang iti diskarte. Si kaman ti mapandumiskartay, no talaga mo laang adaan ka iti diskartay. Talaga asyak ti mapan. Tadyak ipalubos ngagsidak manan iti sardinas. Makaumamit na iti sardinas nga inaldaw. Malamapan ka nga rudan, tabarang pautangan na ka. Ingkan! Ay agyaman na kagawad. Iti pautang mo kanyak akar di ti baboy. Asidaan may. Ay sus. Basta si ka, Kapitan. Ay yawit ko nga rodan. Tayo iluto ni Banag. Ay, katuan Kapitan. Nangag kumit paray. Nga inutang mo na ita karnay. Nga yawit man. Sumit. Una nituyan ko bawal ang ti umutang dito Tersina ni Marikwanang. Ay, pudlaw. Ada nakasurat dita sangwanan nga impigkat ka. Basaan nyo dayta. Basaan paray. Ay, jakayat abasahin paray. Uno siya kung timang basa para kan ka. Ay saan? Apay abasahin para kanya ngay. Ang mga no di mo ngay amutag basa. Nagkunaking ka. Kano 90 ti grado iti reading iti pare. Di na ita Agore ka ta basa man. Saanin ko na. Marikwanang, pautangan nak mo ta. Tanay, pinautangan mo ni pare Inteng. Ay, saan na mabalain? Sabi asaan? Anya nga, tinagdumaan may kundi pare Inteng. Agpada kami mo talakay. Kapitan, idinto ta si ka, kat saan? Hasta gayam. No kapitan, mabalin mo apo utangan. Adagayang posisyon ko. Lah, Ay, yawit ko man lada ito inutang kaon. Bayadak to inton ada pagbayad ko, kagawad. Wanlat ta, Kapitan. kita manday ta. Espesyal ti panang tratom ka ni pare nga Inteng Ulitak manan, kabadong. Bawal ti utang. Pero, kita man no nakaluto niya ang temtisidaan tayo. Tanay, mabisi na kun. Ay, saan pa'y? Na, Nakulbet pailaan. Nakulbet mo't ngamin dahito impautang nakan ka karne. Mas dawak man ang kail.
Apa yung pinautangan na ka ni kagawad ko anang? Apa mas daw ka? Saan na kami mata pinautangan? Kapitanak gayam. Kapitan lang ti kaya't napautangan. Anya nga ron. Nagbayad kamot nga rod ah. Ay, padasag tuman mo, ti mapanumutang. Saanan? Sigurado adi nakapautangan. Itala ang ana amiris ko, Maray. Anagalas gayam ti ugali day jay ako marita. Ni ka di marikwanang tinakdakamatam. Asino kumapay ngay ti sabale. Win nga rod, imalas ti ugali na. Ngarud saan mo't akas ta iday? Win nga rod Pilpil yan na matan ti papautangan na. Ni kanulaang mo't kapitan ti mabalin na apautangan. Apay ngay akas ta. Uray siya, maburbur tsa anak mo't iti dayta. Pinadas mo ni badong ko tinapan imutang. Ngam saan nalatta nga inikan? Padasag tuman mo, Pautangan na ka nga tamaray. padasag to Sige man nga raw. Kitaan taman no napigsa ka mo lang kin ni Marikwana. Marikwanang, adaak. Wan, amok nga da ka, maray. Italamanin ang nagkita ta Anya nga italaeng. Kano kanayon nga kita ta? Aya. Kunak ano italaeng. Ay, umayak ko mamakiin inistoryakan ka. Awan ti maistoryakan ka, maray. Basaam kit di ta nakapaskil di ta sangwanan ti Tersinak. Ay, jay ibagbagada nga insurat mo? Wan, maray. Kaya't ko abasaan day ta dagiti umay umutang. Ay, ammo ko no anya tinakasurat di tamare. Saanen amasapul abasaek pay. Amumon, asaanak nga agpapautang. Si kakit dimot mare. Kaskalaan another. Apay, nalipata mon nga agkumarita, sipod pay idi panawon ti hapon. Ni Kapitan Laeng ti mabalin ko apautangan, awanan sa balay. Apay nga agpay sumare, ta isulaeng ti kayat mo apautangan. Di mo ayaam mo, Ti anya, katitiwadan ni Inteng nga agbayad iti utang. Anya ti aramida man ka. Shh. Don't talk. Di kag tagtagari. Damdamagag lang met no anya ti lanlansam di ta sirok ti cabinet. Ay, agar aramidak iti paglamangak. Ha? Paglemengam? Napay ngaglemeng ka? Narigatan. Aglisik hakid di ta. Di naksingaun. Apay, ayan di angkel mo, kwarog. Amok ti ayan nantay. Ngamjak ka no ibagbagakan ka. Itay pa'y laabir-birokak. Taadda ko maibagakken ko na. Amok ti ayan na. Ngamimbaga na jak ibagbaga. Ibagam, kwarog. Ayan ni angkel mo. Inikan na kiti kwarta apaglud ka o antay. Tapno jak ibagbagakan ka ti ayan na. Manu aya ti inted na. Nayunakon, basta ibagam ti ayan na. 20 pesos day twinted na paglud ka o. Sige. Anayo kon a 50. Basta ibagam no sa dino ti ayan na. Ha? Ay, unan tay. Aday di likod ti salas ni Uncle Kao. Aglemlemang. Inteng, apay nga aglemlemang ka. Na, tadi pa'y sumungbat. Inteng, amok nga da ka di taunag ti cabinet. Hindi ka sumungbat Ay, umay nakakanusingiran ni Marikwanang. Ha? Ay, kunakot ka. Imutang kagayam. Apay nga rod nga da ka di taunag ti cabinet. Amok gayam nga umay naksingirin. Isumot lagayam ang nagaramid kan iti paglemengam. Di mo ibagbaga nga dak dito Jak kaya ti agbayad. Ay, mangibabain ka talaga. Daytan ti ibagbagakken ka. Naglaing ka nga umutang ngam aglemeng kamet no panawanan ti panagbabayad. Sanak nga may umutang kagawad.
At kwarta kapag bayad ka. Kita di kwartam. Nas ka na makasigurado narigatan. At iti 50 pesos. Saan apiki day ta? Saan mo Pudpud no kwarta day tawi. Aywan gayam, ayan ni Kapitan. Ha? Jakmat makitkitan ni Kapitan. Ay, kuwang amin. Ay, panawanan ati panagsingir ko iti utang na. Dahil tanti ko na. Inaktuman singiran ni Jibalayda. No, masingir mo Apay kit day nasaan. Badong, awan ka di timadmadlaw mo. Jak mutin makitkita ni Kapitan. Pagpada ta magayam ti madmadlaw. Siguro ka na yun alumabas dito'y balay no kasta mapandita barangay haul. Ita, saan mo taon? Kasta taramid na, no day lumlumangan na. Tanya kumangay ti lumangan na. Malagip ko kahit hindi na minsan na pinautangan. Anya ngay tinapasamak. Idi singir kaon, saanay na nagparparang kanya. Anya? Lumangan na kon ti lukaw, aging nalipata ko na siningir. Ay saan nga rod ang nasaya at apautangan ani Kapitan? Ay talaga asa na. Natiwod day ta kung nagtumay. Inteng, adamanan ni Marikwanang. Umay nakamanan singiran. Ay, kunakon ka. Ibaga mga anak. Ay, mabain akon nga agulbod. Ay, Kasta manan ti imbagak, imay nakasiningir. pagpainam ko ma. Ingkakit bayadanan. Jaket na bayadan. Kayat mo nga umay nakasoblya-soblyan asingiran. Ay, mauman tulat ta. Si Kapay a Kapitan a pinagtalkan na ti agsaw iti kasta. Isukit ti mabain kanya kuma. Ay siya kun ti mabain iti kasta ng aramidam, Inteng. Pagpainam ko ma. Ay. Kastoy kun, idi pa lang. Kapitan, umay da kasingiran. Kadwak ni Kabadong. Nangagmaw? Malagip ka at nagayam utang mo kanya paray, ngayon mga miday. Magbayad ka na. Di mo ibagbagangandak dito. Ibagam nga na panak. Ay, ingkakit di agbayadon. Saan ka amang ibabain? I don't like. Romwar kaditan. Sangwam ida. Tanusaan mo nga aramidan ti kasta, to'y balunot ko ti sangwam. Unay daytan. Ingkan di mo orayan at talaga ang makapungtuta. Sa balimot tanday ta nakasurat dito isang wanan ti Tersina ni Marikwanang. Di mo ko na nga ipabasa manin kanyak dayta. Kahit alangan mo't asyak abakbakatan ti pagbasaam. Ay na, saan yun ang pagrikyaran no anya tinakasurat dita? Anya ay tinakasurat di tawi. Nagatid dugmay. Basaam ngamin Siya kun tibang basa. Kunana dita, mabalinan ti utag. Kunakon ka ite. Adapay tuloy na. At dapay mo kanutuloy na kwarog. Mabalin nyo ti umutang. Ni Kapitan laeng ti maparitan nga umutang. Ay! Mayak day tatuloy na maray. Muklatan na kasta tituloy na. Kasano nga amom latan ko araw? Narigat mo't ngamin ngagbayad ni Uncle Kaw. Ay sige man nga rod maray. Umutang ak man nga rod. Imbag lakit dayn ta sa anak akaskin ni Kapitan anatiwod nga agbayad. Ni Kapitan Enteng! Paray, sika kanumay, ti kasikatan na kapitan, dito'y ili tayo apakpakubat. Ay! Apay italaan na mo am. Apay, hindi pa ay asikat ka. Ay sus! Saan ka nga updated Kunak man no updated ka kadagiti istorya. Ay, nabayag gaya man nasikat ka, paray. Ay, naladaw ka sa damagan Ay, kaya agpainom ka nga ro din, ano kasta? Ay, aguray ka. Nay. Hop! Apay ato malangkyaw ka nga, paray. Ay, kwa. Kita nga ron, no ada agdangdangag. Ang mga numangag ni Banang. Tapay aya. Nakatanaw iti tawami. Nasabat ko ni Mari Banang. Ha? Napandita Tersina ni Mari Kwanang, paray. Ay, nasayat nga ron. Agsyat nga ron. Ay na, sa bali talaga tisikat Una yan. Talaga padpadaanak ti umay mo dito Tersinak Maribanang. Apay aya, maray.
Adala ang damagakan ka. Ay, amukon no anya ti damagem. Damagem no anya ti sindami kan ni Inteng. Ay, saan maray? Taamok mat Wan, kanayon nga ugot ti kamuti ti sidsidaon yaw. Ay saan, Mare? Dita ka anagkamali. Karni mo't ati sindami ita. Damagakan ka no am-amom dya ibagbagada as sikat a kapitan. Sikat a kapitan? Un ka numaray. Ang mga no ni Kapitan Enteng dayjay. Ay, jak mo ano iso? Ang saan mo't asikat iti panagkunak? Kasi nungay nga rudan ta ibagbagada as sikat a kapitan. Ni Kapitan Inteng, sikat a kapitan? Ha? Diyan lapat yan. Apay asaan mo apat yan? Anya kumangay mo ti pagsikatan na. Dayta nga rood tinakaskas daaw maray. Ti amok maray, under di saya ni Kapitan. Aya, Kano kabutang na ni Maribanang. aya. Ay na, saan nga gloko-loko day a Kapitan. Tano makaunget ni Maribanang. Ay saus, narigala kat nagsasaw. Apay maray. Anya aya ko mahti mapasama. Parog, ayan ni Uncle Mau. Gininom da kini tata ba daw ngantay? Ay, saan man nga ruden anapan ije barangay hall? Saan antay? May kadwan nga aldaw asana na paniji barangay hall. Ay, inton kwan, addan to manen agreklamo no saan da makita ni Uncle Mo ije barangay hall. Lakit di antay. Ay, ingka man pagawiden ni Uncle Mo, Nungay saan na kaya ti agawid? ibagam nga agungeta. Nagmayat ti agsyatan niya, pare. Ewan ka ron. Sigurado ka kadiya saan na ta makita ni Banang. Sigurado ak, pare. Awan ti sa bali ang makaumay iti daytoy a lugar. Sigalain, kensya. Ay na. Nituyang mo ngay. Abangan no umay ditoy. Ay, mabutang kanya daytoy, pare. Aya, ay imbagman. Okay. Ah, Agawid ka ka na. Ha? kunak to awan ti umay ditoy. Ape asimurot ka dito'y kwarag. Kit no dito'y kami ang nagiinom ka dagiti tahanod ko iday. Ha? Angkay. Agawid ka ka na kung nani antay. Agawid akon pare. Narigatan. Oops! Na, timakder ka mo ilatan, pare. Kit agawid nga roday. Nakaamak no makaungat ni Banang. Agtugaw ka laka di, pare. Agtugaw ka. Apay apagtugawan nakit agawid ak nga rudan. Kastoy, taramidin da. Kwarag, agtugaw ka. Ha? Dito'y kaabay ka. Basta, kansi ka mo, pare. Agtugaw ka mo, dita sangwanan ni kwarag. Ditoy? Way, dita. Basta, di talo tayo, ngagsasango nga giinaw. Ha? Apay nga iramaraman dak ngay. Talo tayo nga roden nga giinaw. Mala, rugyan tayo. Awan dito'y balay ni Kapitan Maray. Oray kapkapan na, jak imbulsa. Ni badong mo ngay. Kano itay pa'y nga awan? Di mo mapanbirukan. Ay na Maray, agawid tulat tano kay kayat na. Masapol pa'y ay amapan ko birok-birukan. Ni Kapitan Kit di atinasken a birukam. Tanay, addamang mangeg ko nga agrik-reklamo a kabaranggayan tayaw. Ay, kunakon kay mangrugidan nga agreklamo. Nangegkaw amabaybayan nan sa kanon daytoy barangay na. Ay, daytan. Dayta di ibagbagada apag sikatan na. Ti panang baybayana dito barangay tayo akabildatan. Sapay isun sa tibagbagada asikat a Kapitan Maray. Pare. Pinunuman ang dayta baso ni Kwarog. Shh, bayam ka di, pare. Nabarta ka kaon. Nabartagan pare. Di nasayat. Ano saanan na makapag-report ka ni Maribanang? Naglain kan paray. Ay, kito mo na. Sakay Turo buti ko ka na. kaon. Nay. Na, maturog ka nga roden eh. Jesus, naturugin. Nagtumugan na din na oras. Talaga naulaw ang paray. Ang apay-apay naturog mau. Kito mo na.
No, tuloy ang ligaya para kadata. Ah. Aginom ta, agingat kay kayat ta pare. Ay, uwan niya. Ay, talaga, nalaing ka talaga. Bilibak ka talaga. Kanya hindi nga. Siya pemati ko na. Malaksid ta malalaki. Nalaing pa. Ay, oo nga. Umayak man gumatang iti kapay, maray. Ingkayawid ni Badong Mau. Ayan ni Badungkaw. Kano ada ija igit ti kalsada. Ah, aya. Permi kano ti Bartok da ken ni Kapitan. Iso asaanan ang nakaawid iji balayaw. Kahit ni Kapitan ngay, sa dinumutan tinagawidan na. Ay, saan mo napakadanagan ni Kapitan? Ni Badong Mau ti yawid mo. Antay, jak na biro ka ni Uncle di kalman. Sinursur ko tintiro akabildatan ngam awamay. Aya. Mapangkumanan biro kan Ay, kasano amapan mo birukan, kat daytanay, Ha? nakaturog. Ay, wine. Kasanuan nakawid ni Uncle Kaw. Ay, binirok ko Ay, nakita ka pa'y ijay ang nakadumog. Ah? May sa kamot ang nabartag. Eh, kasanaw. Pinilit nakmat nga ni tata ba daw? Ay, kaya't mo taringak ni Uncle Kaw. Ay, saanon, bay amaturog, tapno makainanaan ay imbag. Kat inton madamdama, asikaswan na, dagiti trabaho na. Ha? Anyang iti ramidon na, antay. Ay, naurnong kat, dagiti lalabaak. Ha? Ay, nagadungag pa iso ti lalabaman, tay. Uray lang na puno day tatalo abat siya. Dayta, ti umuna nga aramidan ni Uncle Mau. Aglaban ni Uncle? Ay, kaasi, may. Kasano akaasay? Ha, pasaway. Ay, nakaraingan ni Uncle Kwantay. Sige, itimplaam adagos iti kapena. Uncle, kaya't mo ti kapay. Kayat na. Sige, itimplaamon, darasam, kalpasan na, aramidan na, ti iparamid ko kenkwana. Ay, nagmayatay. Kadadagos na timpla kapi. Isu matimbagan ni Antay. Ay, adapay na pudot pandesala. Kanadapay pala manday ta. Ay, talaga alabnak ni Antay. Nyawaraw. Talaga mo't alab na kang kay. Ay, nagmayatan tiyagi ko piti na pudot kapi. Ay, naglaing ka nga timpla. Katimbagagayan ni Antay, kaya't mo ti agkapay. Plus pandesal. Ganda buhay. Sige, agkapi kalata. Wen, kwarog, Ah. bay amlaan. Di mo apuraan ni Uncle Mau. Nangig mo ko raw. Talaga alab na ka ni Antay. Awan duha iti dayta. Iso maturog ak tumanan numalpasak nga kapay. Ha? Mangan maturog lang ang teramida. Ay, nagmayata na biyag. Ay kat bay ano kasta ti kayat na kwarog. Nasked nga agpapigsa. Tainton madamdama. Ado ti lalabaan na. Anya ka no? Antay, sana nawatan ni Uncle Timbagam. Aglaba ka, inteng. Sakti aglaba? Wal. Na. Apay nga asak? Under na talaga. Na, apay nga agkat-katawa kasi kabadaong. Nagarot kat katawak. Nan, kita man. Hmm. Na, nimot Kapitan day taglablaba di ta paglalabaan. Mamatikan nga under desaya dahil ta akong parek. Kabutang na ni Maribanang. Pero ni mo law na iti panangkat-katawa mo. Under gayap. Paray! Under desaya ka talaga. Na, kaipukaw mo pa'y. Kat under ka raw. Di na latultuladan. Malalaki ko naman. Ha? Malalaki kaya ma? Oh, anya. Nalpas kan ang naglaba. Unay kan, nagadumot to'y lalaba kakit kita. Aldawan. Un nga rod. Oras hindi panangan. Sige, isardeng mo pa'y dayta pa naglabam. Ay, ayos Ay, agi nanaak matlangan. Isardeng mo ti aglaba, tamapan kan agloto. Ha? Siyak man ang tiagluto. Kat anya pa'y ngay.
Ingkagluton, nagado ti basol mo kanyak inteng. Iso anas ken nga agtulnog ka. Naglay nga gluto ni Uncle Nangag mo inteng. Iso nga inton maminsan, si kantumanen ti agluto. Ay, talaga nalain ka ako raw. Ay, partakak ti mangan. Tadya kaya ti aginaw. Relax, kwarog. Apay ko maapartakam ti mangan. Kat no asino ti maudi kat iso ti aginaw. Ay, saan na siyak tagin daw? Siyak ti nagluto. Sika ti aginaw. Ha? Siyak pa tagin daw? Ay, no kasta. Enjoy akit di ti mangan. Ni Uncle ko matgayam ti aginaw. Apay nga siyak matabi ng tagtrabaho dito house. Di mo pa'y kayat. Dita, ama panugnagam, asika jay ibagbagada, asikat a kapitan. Sikat. Unang kail. Sikat ka talaga. Sikat aginaw, sikat aglutaw, sikat aglaba, sikat amay. Maray, nakasusuon mo't itidakkel abat siya ni Badong mo. Papananangay. Ay, pinaglabak maray. Ay no kasta. Agpadadan ka ni Kapitan. Una, tagpadpada damot akalukwan tar aramidin na. Pagbalinamot as sikat ni Badong Mau akas kan ni Kapitan. Ay, wun maray. Maawatak itan. No apay nga ibagbagada asikat ni Kapitan. Ay, umay kamot aglaba pare. Ay, diyak kumakayat ang pangurin naman ni Tuyang ka. No, diyak agtungpal pare. Kunak man ko nam adi mo kabutang ni Tuyang. Asikat ti kabutang na. Talaga mo diyak kabutang pare. Imo mga minay. Ay, sus. Partakak ti aglaba pare. Tapay pare. Aglinisak pa kano iji balay. Kanya, sikat para linis. Sikat para laba. Sikat ka na talaga pare. Ay, diyak kaya ti mabalo na. Ni Kapitan Enteng. Anya ayaday takanayon mo abasaan alibraw. Ibagada, ano kanayon ti panagbasa iti libraw. Kat lumaeng ti tao. Di pala kumaubing ka, kat inrugi mo tinagbasbasa, tapno na laing ka ita. Apay, sa anak ka diyan na lang ita. Diya manamukan ka, itapay tanaglatin tautek mo. Naladawin ti panagbasam. Apay, naglatin ayamit ti utek ka. Kita manday tabasbasa alibro ka baliktad. Akin nga to ti saka dagiti nakadrawing at taaw. Ay, binaliktad ko lang bita. Tapno kita no mabasag mo ilaing, nga oray no baliktad. Nalaing ka matarumaso na. Si kamo lang tinangibagaan na laing ako. Uray kita nasiri back down. Nagsaya at kat kuman no san akalukwan ti pagsiribam. Nasaomot ni Mari Tuyang, akanayon kanon nga agbasa iti libro ni Kabadong. Itamampay. Anya kano ang libro, tiba basaan na maray. Saan kumot adinamdamag no anya a libro? Mayat mo't ati agbasa. Naun nasaya at tilinaon ti libro abasaan. Saan ajay dakay akas kuma iti pornografiya a libro. Ay, sapay no daduma kat adapil pilosopo ni Kabadong. Ay, nasa umaon. Nakaro nga agpaisaw ti kinapilosopo na. Saan nga ta? Amabasbasa na, ti daduma nga ipakpakat na. Nalabi ta kasta. Kasta mo dagiti daduma. Makabasa na labasait, ibagadan analaing da. Papanamon ko, Arab. Birbiro kak man tay ukan ka, tataba daw. Awan matayin. Apay abirukan pa'y day taukain. Bayam ta sumangpitaw. Kasanaw numayaw awan, nusahan na makaaway. No saan na makaaway. Kaya nasa wine, asaan alimpyaw nga ukain. Tapay pumanaw. Kundi na mga amaw ti agaway. Di tatabadong mait, ukan nga raw. Apay kumaasaan alimpyo ti utak na ngay. At damot uking ka.
Ngam saan damot ang pumampanaw? Talimpyo da nga raw. Ang mga nuukan latilang na ngam nataangan mutain. Basay ta natiltil nga asaw. Di taha kayaw. Tay tuloy ko asapulin ti ukan kaw. Ay, pimanaw ay. Puno timbaga na, anatayangan nga agpaisaw. Ta natiltil ti asaw. Saan ko na maysaan ni Kwarog Ay, mamaysaan kan tulad ta. Ada ka no nalaing amamad taw di ta kabangibang a barangay. Ti ka di mangkita iti palad, wenno basaan na ti adda iti panunaw. Damag kumot nga agaramat ka no iti bula a kristal ko kumaray. Kasanungay dayta. Saan nga ta apagkwartaan lang ti mamad to dayta abula a kristal? Oray siya. Jak ba mamati iti day takunkunada amamad taw. Amang ibagbaga iti masakbayan babaen iti bula kristal. Anya nga ta, no adamang padas kada tayo. Ta kitaan tayo no pudno day ta bula a kristal. Apay no si kapay ti mangpadas maray. Imbagken ka tadda kwartam. Ay na, sayang laeng ti mapaglakwak. No mapanak laeng agpapadto babaen di ta bula a kristal. Nungay adama amuam apagsayaatan maray. Unsa maray? Damagam iti mamad taw. No makaasawa ka pa'y. Naa, dahita ka, ti mapan ko damdamagan iti mamad taon, no makaasawa akpay. Oh, saan ka di amayat, maray? Nugasat ko, ti makiasawa. O, di kumapay. Anya ka diti pampanunutay. Nakapanimid ka mo dita sulay. Pudno nga tatikun kunada abula a kristal. Adayamit ti mangbula iti kristal. Kit nadagsin laki day. Makamuulan tupay no may tama iti ulaw. Agpiluso po ka manen ako nak. Imbagak aya abulaan dati bula a kristal. Nagan na lang abula. Ananun na karod ngay. Araramaten ka no ti mamad to di ta kabangibang a barangay. Kasano kumangay? Makita ayamit ti masakbayan di tabula a kristal. Day tangarod ti pampanunutag. Ibaga na kanukat ti mapasamak iti masakbayan, babaen iti bula a kristal. Adon ti nabasak a libraw, ngam awan pa'y ti maipapan iti dayta a bula a kristal a nabasak. Adulamin dayta. Anya ko mga adu a libro tinabasam ako nam, dandani di mo pa'y maawatan ti basbasaam. Ay papanamparay. Kapay kasla agtantanamitim ka magmagna. Ay, di nga rod na sa ukanya ni tuyang ko paray. Diyak mamatay. Anya dayta. Ay ibagaman. Mamati ka kadi iti mamad daw. At ikanu usarin na. Kit bula a kristal. Nakamuam. Naibaga kanu da maribanang kin marikwanang. Ay nakaamuan da nga ta. Nalaing mo't at talaga ang nakadamag dagiti babay a maritis Basta nagraranada iti tersina paray. At dabaru adamag. No maminsan, makapadanag. Ay, kastaan sa ti babay pare. Ay, dyan damdamagak ngay. Apay puno nga ta. No kita kaw, pati kaw. No di ko kita, di ko patay. Ay, ure siya. Anya ka di timbagbaga ni tata ba daw may papaniti bulang kristalang kail? Adumot ka no ti nakapila. Ta kaya't da maamuan ti mapasama kadakwada iti masakbayan. Babaen iti kristal abula. Apay, da panunot ay ti bula a kristal. Tapnoy maibaga na ti masakbayan. Inalyan na kan sabot ni paribadong iti kinapilusupo. Pagkunamot nga inalyan na kang kail. Apay makasao ti bula a kristal. Aramaten ati tao. Ay, sino iti nakaamuan nyo iti dayta? Ada nasabat ko agayam ko. Nasa una. Isaganaan na kano ti imbaga ti mamad daw. Makaawat kano iti kwarta iti mabiit. Kasano nga iti panagsagana na? Agtaya kanumot iti anyaman anumero dita. Tapno mangabak. Ay, dayamat swerte. Wano malas anumira.
Papanam, ta nakasukat ka manon. Nakagbirok iti libro ang mabalin ko abasain. May papan iti bula a kristal. Na, adaya mo't kasta. Paggasgastusam akin, pagtaktakam mananday ta. Iyag mo kay di ta kwartam, ta igatang ko iti bagas. Day talang umunag iti boksi mo iti importante. Ikaw mo iti umunag di ta utak mo Sige nga raw. Tainton agkiraos ta buksi mo. Daytan tumagatang mo alibro tilambungam nga ipaunaw. Nya. Ni kuaraw tinakapila iti paradaan. Ay, may sak man day ta kuaraw. Aw, tatabadaw. Agudong kayo kaday. No nakasukat ti tao, kat mapan iti paradaan ti tricycle. Kawatan nga agudaw. Ay, awan mon kuaraw. Ay, kamalay, tatabadaw. Kasano nga'y numapan lang di takabangibang a barangay, numapan agpapadtaw. Siyaki din tin na may sana. Ay, aguray ka man. Aw, anya ti itanta nami itimaw. Saan ka di ahusto ti kunak? Ay, itulod nakman ki DJ Ilay. Sige, lumugan ka nga ruda, inta mapantan. Nagudong sama ni Badong Maumaray. Wen, Mari Maria. Mapan ka no gumatang iti basaan na alibro may papan iti bula a kristal. Adda nga takas ta libro, Maray. Day tangarod ti kunak. Imbagak nga igatang laengan iti bagas ti igatang na kuma iti libraw. Imbaga nakit din at ikanulaeng buksit ko ti amok akargaan. Ngam saan ko nga amo akargaan ti utak ka. Ah, kahit anya gayt itsong ba, Maumaray? Ay kat imbagak ano mabisain. Jay libro amagatang na ti iluto na pamudpod iti bisin na. Idi pa'y kuma, arinugrugyan na tinagbasa iti libraw. Mayat kuma. Itapay talakayan. Day tangarod timbaga kunkwana. Itapay takinanan tilate ti utak na. Anya ka di ti gagarami jay ilay, tatabadaw. Gumatang iti taraon ti utek. Ha? Tarawon ti utak. Apay, kawaw ka din day ta utak yaw. Kawawa sasawang mat. Nalaingak tapno mam kuaraw. Kasanaw kat kunayo ngayon kay gumatang iti taraon ti utak. Anya ngay day jay. Babasahin na libraw ti kaya't ko asawain. No kanayon ka ngagbasa iti libraw. Lumaing ka. Iso anak kunak at taraon ti utek. Ay awan maun. Ay, jay kumangarod libro ana isurat. No kasano maikati kinalanggaw ti gatangan yaw. Langgo nga kaya. Da kayo tinangibaga dita. Sana siyak. Sige, tadapay papanak. No agawid kayo adagaws. Siyak mo't lang ti pagluganan yaw. Tagsubliak mo't lang inton madamdamay di paradaan. Nagudong ni tata ba daw? Tamapan ka no gumatang iti libraw may papan iti kristalabula. Ay, nasubraan nga tatilaing na, wano kurang ti utak na. Pagkunamat ang gay. Apay, adamat libro maipapan iti bula a kristal? Hindi tati dya ka maw. Nagbiro ka siguro iti bookstore. No adda. Ang manipod agbasbasa iti libraw. Sabali ti pangipakpakatan na iti laing na. Agpilosopo pa'y, ta isuti ko na ni Marituyang. Agpakalaing ka nunay. Ipalastog na alimaing ka na. Gapo kadagiti mabasbasa na alibraw. Ay, saan mo tataraon ti utak tinagatang yaw, tataba daw? Taraon mo ti buksay. Ay, sana kumpleto ti lako da dita a bookstore. Awan di kayat ko agatangan. Anyaya a klase ti libro ti kayat mo agatangan. At dangamin gayim ka amabali na pagbuludam iti libraw. Bareng adda ti birbiruken yaw. Di ko mga rod babasain, may papan iti kristal abula. Di ka di may papan iti aramidon ti mamad tao. Happy nga rod nga gisam ka ngay. Kaya't yo ka di mo ti agbalin a mamad tao. Kaya't kumuti agpapadto numayat mo't lang ti bagada. No jay kung kunada amamalad, when numang basa iti panunaw, uray awan day taabula a kristal, mabalain. Mamalad? When numamad daw, babay niti panagbasa iti panunat? Untata,
Yung kayo agpapalad, tadamot palad yaw. Angam no panang basa iti panunaw, ay awan day ta. Takaslawan mo't kada kayaw. Anya, kasla ko namanan nga dapalad kaw. Ngam awan panunod ko. Da kayo tinang ibaga iti day ta. Sana siya. Simbang pat ka, nga awan mo't nagatang mo alibraw. Ako na. Apay, kas kamula masursurong. Uray lagsaba, dagitakiday mo. Day jay man nakwaraw. Imparipirip na kidin nga awang kanot ipanunod kaw. Na, adaman nga ta na ibagam kenkwanan asaan anain kalintagan, iso na ibaga ng awan panunot mau. May sa kamay. Masiri back. Tadon tinabasak alibraw. Oray ado alibraw, no saan mat anain siriban, tilinaon na. Apay kumaasa na insiriban ako namngay. Adda ka din na itulong na ken ka ti kunkunam anabasam. Agpiluso po tay iso ti paglaingam. Ni kwaraw, ti pilusupaw. Saan kita siya? Kano nasaya at ti panagsungsungbat na no siyak ti kasarsaritan na. Si kala siguro tadi na magustuhan ti panagsasaaw. Ni kwaraw, ti masabat ka. Ay may sak mantilo ka. Kunak no day tao kinasaklon mo, ti agun ni kwaraw. Ha? Si kabagayam. Nakakita kayo ka din iti agsagawi si nga ukain. Ang mga no baliktad ti mataken lapayag yaw. Iso apagarupan yung nga ukain ti agsagsagawi siya. Nya, day ta ka di nga ukain, ti sapsapulam, iti kalman. Wine, nangag kong agtataw iti kasamakan. Tanabalod mat gamit iti lanaw, iso asan anakaaway. Ag mauyok nga ukain. Makita na akalanutan, usukin na. No di kat kurang ti panunod na. San nyo kuman nga irukod ti panunot yu iti panunot ti ukain, tata. Ang mga no ibagayo pa'y nga agtaraok inton madamdama ti ukain. Kat saan mo tamanaw? Kawitan lang ti agtaraok. Ay, amo ka. Apayan niya ti panagkikitam kanya kaya. Kanya ka di tayo tabas-basaan, paray. Daytoy man maipapan iti panangasikaso iti mulmula, paray. Lumaing tayo ang mga sikaso kadag iti mulmula tayo. Agmulmula ka day, tinang isurat dita. Tapno amuna, ti agasikaso iti mula. Amangan mo no di na amo ti agmula. Saan na nga insurat no di da impadas? Di ko na naman nga experiment. Nag-experiment da, sakbay nga impablaak da. Ganun! Kasta ka day. So mo lagaya man nagpipintas dagiti mulam, paray. Dagiti mulak ket nakuritag ken babasit ti bunga da. Ay. Sa bali mga minti basbasaan. Buludem da ito. Ta iso ti umno abasaan. Ta agbangbang kagkakangaraw. Saan ati labas basaan asaan nga umno? Wen man nga rod, paray. Mayat nga rod da ito ababasahin na. Tamang itay, iti adal. Una. Pilyon no niya ti basaan. No awan adal ama itid na. Saan abas basaan?